noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai. E roro mai na siga ni Paseka, siga Vakaraubuka edaidai na noda gauna e Viti, e sivi toka na 11 ena 4 na miniti, sivi toka na 4 ena 4 na miniti e San Francisco. Ni bula, ni bula vinaka, eda veikidavaki tiko yani sa cabe na mua ni macawa, so sa vakaoti cakacaka nikua, era gumatua tiko na veitosoyaki e so tale, e so era sa lako sara tiko na vakacakau mai na koro. Ni bula vinaka, e daumaka tiko na draki, eda na qai rogoca tiko kei na itukutuku e so ena noda vanua na veiyasai vuravura, na itukutuku ni qito, ena 12 na kaloko, ena 5 na kaloko ena gauna oqo e San Francisco. Vakabula tiko yani na veivanua ni veiqaravi, na veivale ni bula, veivale ni veivesu, nodra itikotiko na malumalumu, nodra itikotiko na gone, so era davo toka ga i vale, so era vakacagicagi toka ga ena siga Vakaraubuka edaidai, siga lotu levu tiko e San Francisco nikua. Ka da vakacegu tiko kina eso mai na cakacaka, de so beka era qai yadra bogi me vakataki Noa Seniloli, era na qai yadra bogi tiko beka eso. Ena nomuni gauna mai keri ni sa laki yakavi toka oqo na vanua mai San Francisco, ni sa na qai gole tiko ena vanua ni cakacaka. Da vakayadra tiko yani ena veivanua eso ni veiqaravi, mataivalu vei kemuni na cakacaka ena tabacakacaka ni ovisa, ena tabana ni veivakadodonutaki. Vinaka vakalevu sara na duavata tiko mai ena siga levu edaidai. Da sa tekivu oqo ena 11 ena noda gauna e Viti, eda na qai laki cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi siga. 4 na kaloko San Francisco, eda na laki cava tiko ena 7 ena yakavi edaidai. Sa yaco mai na timi ni New Zealand All Blacks, eratou sa tiko tale ga oqo e San Diego me waraka na sotasota ena mua ni macawa oqo. Au na qai goleva tiko yani na veika e baleta na qito oqo o Viti vata kei New Zealand mai San Diego ena mua ni macawa oqo. Era vakavakarau tale tiko ga na noda cauravou mai Parisi, rau sa vakalutumi me rau wawa toka, wawa mavoa ena veisosomitaki o Vuiviawa Naduvalu vata kei Sauturaga. O rau na dauqito e rua, rau sa tiko rawa mai kea, me sa ratou laki tomani kina na lewe 13 eratou sa qai digitaki vakadeitaki ena noda timi lewe vitu e laki vala tiko oqo i Varanise me dreta tale mai na metali koula ni Olympics. E veikidavaki tiko ena siga levu edaidai vei kemuni na radini vale, ni rairai ogaoga tiko e vale, sasamaki beka, savasava, se sa tekivu tale na vakasasaga ena vakasigalevu ena siga levu edaidai. Da vakabula tiko yani vei kemuni, nuitaki ni mamada toka kina na cakacaka, ratou mai Dawasamu, eratou sa baci sema toka mai qo na ilawalawa nei Vilivo. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai, e dua na seremoni votai tiko mada ga kina me da veikidavaki kina vei iratou na Black Rose Rounde, ka rawa mai ena meke kei na vakamalolo na seasea vata kei na meke wesi ka yacana na Waqavuka. A dola vina ni bula Edrare, era sa vakabula tiko mai na wekada, sa tekivu na noda matavuvale. O ni kila ni sa viavia yacova sara tiko ga qo na 80,000 na lewe ni noda vuvale era vakarorogo ka ra dau veitomani, era sema tiko mai ena Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Bula vinaka mai Navutua, ga Navutua, Yadrare. Lemeki, Meki, bula vinaka, Lemeki Nainima, vakayadra tiko mai na siga levu edaidai, bula vinaka. Era veiveyakavi tale tiko qo e San Francisco, era sa sukusuku tiko mai na cakacaka eso, so era sa vakavakarau tiko mera lako yani mera lai cakacaka. E yaco ga na veisau e loma ya, na veisau yadra, so yadra bogi, so yadra siga. Eda vakavinavinaka ni da sota tiko ena Bula Duavata, Radio Bula Duavata, ena siga levu edaidai. Kemudou na sa vakabula tiko mai, au sa vakanuinui vinaka tiko yani, vakanuinui vinaka tiko yani na noda gauna qo, eda veisemati tiko, kila eso era sega ni tukutuku mai. Era vakaraitaka ga mai ni ra sarasara tiko. Watching, watching, watching. Era sarasara tiko ena Radio Bula Duavata ena noda vatavata ena siga levu edaidai e San Francisco, kauti keda vata mai. Georgina Ledua ena italanoa ni were bulabula kei Viti e Taveuni. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vaka caregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa bata, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau Dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa kei na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Talevi tiko na itukutuku ni solevu ni siga ni vakananumi ni tu vakaikoya ni noda vanua e Viti, na Fiji Day 2024. Eratou na cicivaka tiko na wekada mai Ono, na Ono Foundation USA, Ono Kadavu qo. Sega ni o ira na tiko mai Delaniyavu, o ira na tiko qo ena keda maliwa e San Francisco, e tiko qo ena siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai. Se yava tiko yani na gauna, ia vinaka meda vakavakarau na ika11, na ika12 ni Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds mai Santa Rosa, California. E vo tiko na vatavata, e vo tiko na bolabola ni volivolitaki e 700 na dola dua. Dua na nomu bolabola. Veitaratara yani ki na email qo, fijidayusa@yahoo.com. Mo ni laki vakadeitaka kina na nomuni vatavata, na nomuni bolabola, me rawa ni dua toka vei kemuni na vakatunuloa mo ni volivolitaki kina. Nanuma tiko na email qo, na fijidayusa@yahoo.com. Ni tukutuku yani kina na wekada o ni via vakayagataka na veiqaravi qo, me baleta na ivakananumi ni noda tu galala ena vula sara o Okotova, se vo tiko qo e tolu na vula. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou sa lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo, kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Soqo vinaka ni da mai sota vakamarama. Seavu kina na rarawa ni lomaga. Gunu yaqona kei na lasa qai vata. vanua ni noda gunu vata. Dredre ga mo cegu, isa lai tukana. Se vanua ni noda gunu vata. Dredre ga mo cegu, isa lai tukana. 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 Na domo i Olive Wiley, na marama mai Natabara, na luve i William Dancy. Vakavinavinaka, ratou lagata tiko ya na ilawalawa nei Olive na sere nei Semi Goneyali kei iratou na Seniwaka ni Nasamabula North. Au vakayadra tiko yani ena siga levu edaidai vei Ilaitia Tamaibeka, bula vinaka, Raratoka Tadi, vakayadra tiko mai ni yadra, Lemeki Nainima Meki, bula vinaka. Bula vinaka duavata tiko mai ena siga levu edaidai. M Tuvou Saturu, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ifereimi Cabenasiga, tukuna mai e totoka na sere makawa, ia levu na sere makawa era sa vakavoui tiko oqo. Ni rogoca tiko ena Bula Duavata, na Radio Bula Duavata. Dimai ko mai Suva. Meu sa bula re tau. Bula vinaka ena Green Beret mai California. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na vakanuinui ena siga levu edaidai. O Laveti Baleisuva, e vakayadra tiko yani e Wagga Wagga. O ratou oqo, veisiga eratou na veitaratara tiko mai ni ratou sema ena Radio Bula Duavata San Francisco, ni kauti keda vata mai. Master Iliesa Baravilala Tauvu, bula vinaka. Bula vinaka, au nuinui vinaka tiko. Vakabula tiko yani vei kemuni mai na siti ni suka e Lautoka. Vinaka vakalevu na veiqaravi, o Nabutubutu Farm, na dua na iteitei au dau tarogotaki mai na iteitei, sa itukutuku rogorogo vinaka sara ni da rogoca. E dua na marama au na qai vakabula tiko yani qo vua, e Nabutubutu Farm, bula vinaka. E rogorogo vinaka na sere, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Bale Verekawa. Sa ni bula vinaka na marama. Isa. Ni bula vinaka na marama. Na marama mataqali. Ia sa dede sara ga, dede. Dede qai da sota tale. Da vakavinavinaka vakalevu, eratou loloma tu yani na matavuvale na Chang Place mai Raiwai, matavuvale na Verekawa. Veripua. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. E bau dua na nomudou sere mo dou nanumi kina. Master Iliesa Baravilala, o na kila vinaka na matasere qo. Na matasere ni veiyasana. Baleta na siga ni vakanananu. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu, da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icoi ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Io, vinaka, era duavata tiko mai eso na wekada, au sa vakabula tiko yani vei iratou na veitinani, matavuvale na iVerekawa, very poor. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai na Chang Place. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Radio Bula Duavata San Francisco. E kauti keda vata mai Rusila Vicheng. Vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai, tukuni ni makare vinaka tiko yani na nodra vakarorogo, na sere kei na ivakatagi, vaka kina na noda veitalanoa eda veisemati tiko yani kina, mai na noda sala ni veivosaki, na sala ni walesi, eda duavata tiko kina. Rusila Vicheng, Senimili Tavaga, vinaka vakalevu, makare sese sara tiko yani qori. Vei kemudou na vakarorogo tiko mai Bendigo, mai Victoria, e Australia. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai. Da na qai rogo itukutuku tiko ena 12 na kaloko ena gauna e Viti, ena 5 na kaloko na noda gauna mai San Francisco. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu edaidai, Rusila kei na matavuvale nei Matereti Verekawa, very poor, ena Chang Place e Raiwai. Sema tiko mai ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu, da na qai rogo itukutuku ena 12 na kaloko ena siga levu edaidai. E bau dua toka mada ga na ivakuakua ena siga levu edaidai me kauti keda yani ki na 12 na kaloko. E sega mada ga niu bau tadra. bula vinaka, sa 5 na kaloko e San Francisco, 12 na kaloko ena noda gauna e Viti. Na itukutuku ena noda vanua, e sa tauri na nodra veisisivi e dua na ilawalawa ka soli kina e 31 na tiki ni qele ni veivakavaletaki mai Mokosoi mai Deuba, voleka i Pacific Harbour. Era sa tara na nodra tikite mai valelevu eso, ka ra tiko kina na vakailesilesi ni tabacakacaka ni ovisa, o ira na minisitiri ni veivakavaletaki, na lewe ni matabose ni veivakavaletaki kei ira na kena vakailesilesi. Era sa solia oqo e 34 na tiki ni qele ni veivakavaletaki vei ira ka tarai donu na nodra tikite. Sa tarai oqo e 31 vei ira oqo e nodra iwasewase ka toka vakalailai e ra na kedra isau. Sa qai tiko na kalasi ka toka yani e cake, na kalasi C, class C, vata kei na D. Sa nanumi me ra sa laki taura eso e bau toka vakalailai cake na kedra isau vakatau ena noda rawa ka, ena class B, ka sa soli tiko kina oqo na nodra veitiki ni qele ka tarai donu na nodra tikite ena matabose ni veivakavaletaki ena noda matanitu. Soli na icovi ni kelekele ni waqa uasivi duadua ena Pasifika ki Port Denarau Marina. Na ikelekele ni waqa oqo e sa mai dikevi ka vakadonui ka taura tale ga na icovi ni kelekele ni waqa uasivi duadua ena Pasifika, na Clean Mariner, ka toka volekata tale ga na iroro ni waqavuka e Nadi, na Nadi International Airport. E na kelekele ni waqa oqo e 52 na ikelekele ni waqa, e 52 e rawa ni kele kina. E 16 na vanua era rawa ni kele ciri tu kina. E yadravi vakavinaka ka vaka kina vei ira na iota lelevu, ka e 85 na mita na kedra balavu, na super yacht. E rawa tale ga ni ra kele mai Port Denarau. Na iyaya ni veiqaravi e tiko kina na volau ni vakavinakataki ni waqa, e tiko tale ga kina e dua na sitoa, e tiko kina na igunugunu ni benisini vata kei na vanua ni vakasa waqa. E taura kina na ulu ni covi na ikelekele ni waqa mai Port Denarau Marina ena noda vanua oqo ni dikevi na ikelekele ni waqa taucoko ena Pasifika. Ki vanua tani, sa tiko mada na nuiqawaqawa me baleti President Joe Biden, na peresitedi mai Merika, e baleta na ituvaki ni nona bula, vata kei na veika ga e nanumi me baleti koya ni sa qase sara toka. Sa vaka e veilecayaki mai na bula, sa cavucavu cala ena veika e tukuna, ka sa qai basika mai oqo ni sa tauvi koya tale tiko ga na COVID-19. Mate rerevaki. E kainaki mai ni sa tauvi Joe Biden ena gauna a vakatovolei kina ni sa tiko vua na manumanu meca ni COVID-19, ka sa qai tubu ga kina vakalevu na nodra nuiqawaqawa na nona ilawalawa vakapolitiki na Democrats, ni a yaco na vakadidike oqo mai Las Vegas e Merika, ka nanumi ni sa na qai vakavuna nodra taqaya na dauveidigitaki mata era tokoni koya, ni sa tauvi koya tale oqo na COVID, me ikuri ni veileqa eso e nanumi ni sa tara tiko na nona bula. E sa qaravi tiko vakavuniwai ka nanuma me se lai vakacegu mada ena nona itikotiko mai Delaware, me rawa ni vakasaqarai na iwali ni leqa sa tauvi koya tale oqo, me rawata na bula vinaka, me qai lesu tale mai me mai tomana na nona veiqaravi. Na uca taubi ka yaco tiko oqo mai Toronto mai Canada, Sa vakavuna sara na leqa. Qo na leqa lelevu e tara na vanua oqo mai Toronto. 123,000 sa sega tu na nodra kaukauwa vakalivaliva ena gauna oqo. Sa boko na livaliva baleta na kaukauwa ni waluvu kei na kena vakadewataki mai na livaliva mai na dua na vanua ki na dua tale. Qo e wili kina na Billy Bishop Airports, o ira na iroro ni waqavuka era tiko voleka i ke. Sa luvu tu, sa sega ni rawa ni ra vakayagataka se kele kina na waqavuka se ra veitosoyaki na dau ni vakalele e maliwa lala. O ira na veivale ni kana sa boko tale tu ga. Ni sa boko tu na livaliva, sa boko kece ga na cina ni gaunisala, sa boko, e boko tale ga na veiqaravi ena veivanua eso ni veitosoyaki na Transit Commission, ka ra vakila tiko na leqa ena gauna oqo ena vuku ni draki. Ki na qito, sa kacivaki na yacadratou na cauravou eratou na rika ki rara ena siga ni mataka ena noda gauna e Viti, ena vuku ni sotasota ni qito rakavi 15, ka ratou sa vakarau tiko kina oqo na Fiji Water Flying Fijians. E vakaraitaka o Mick Byrne na dauveivakatavulici ni ratou sa vakavakarau toka oqo me ratou na sota kei na timi kaukauwa ni New Zealand na All Blacks ena mua ni macawa oqo. So na veisau e sa kacivaki ena timi ni Viti, oya na nodrau mai qito o Isaiah Armstrong Ravula, ena imatai ni nona valataki vanua na cauravou oqo ena itutu ni fly half, me sosomitaki Vilimoni Botitu, o koya ka qito ena sota kei Georgia mai Europe. Sa na qito kina oqo na cauravou dauqito ena Drua, o Isaiah Armstrong Ravula. O rau na veisa toka kei na cauravou ena itutu ni halfback, me rau na duavata kina kei Frank Lomani. Oqo na isema yani ena Drua oqo. Vilimoni Botitu sa na toso ki na itutu ni fullback naba 15. Ka dei toka na nodra itutu na vo ni timi vakabibi na yatu i liu. O Radradra sa laki toka ena itutu ni wing three quarters ena imawi, naba 11. Ka vata kei Jiuta Wainiqolo ena naba 14. E rau na taisau ruarua tiko na cauravou oqo, ka tiko kina na noda vakanuinui ni na rawa ni yaco yani vakatotolo vei rau na polo ena gauna eratou veisoli kina, me rau qai kauta yani me rau laki vakacavara ena vanua e dodonu me cava kina. Sa vakanuinui tiko na timi ni Cuvu College ena sotasota ni Deans vei ira ena yasayasa vakara na Western Zone Secondary School Rugby Under 18. Na timi ni Cuvu jabeni tiko mai na yasayasa vakara, ia rau sa na sota oqo kei iratou na cauravou ena semifinal ena Ba Provincial Free Bird Institute ena mua tale ga ni macawa oqo. Eda sa raica tiko yani oqo na kaukauwa ni nodra veiqedravu na cauravou ena sotasota ni Deans. Ia eratou vakadeitaki iratou tiko kina na cauravou ni Nadroga, na Cuvu College, ni ratou na saga me ratou vakadeitaki iratou toka ena itutu e cake ni sotasota ena yasayasa vakara. Kei na draki, daumaka koto na draki, draki mamaca e Viti, e vaka kina. E draki mamaca koto na noda vanua, liwa tiko na tokalau cevaceva. Na sega soti ni vakilai na uca. Vakalailai sara na qai mimiri sara ena yakavi e Suva, Nausori vata kei Korovou, kauta yani ki Serua kei Namosi, ena loma ni yasana o Naitasiri, vata kei na Vualiku kei Tailevu ni siga. Da vakavinavinaka ni ra tiko tale ga na wekada era bau gadreva tale ga na uca, bau vakasuasuataka toka na iteitei mai Macuata, Cakaudrove, na yatu Lau, na yatu Lomaiviti o Kadavu, vata kei na veiyanuyanu lalai. Sewawa na wasawasa ena dei toka na ituvaki ni draki me yacova na siga Vakarauwai ni mataka. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia sa re. Nuitaki ni bulabula vinaka tiko na tuirara levu ena vosai. Nomuni votavota ya. Kei kemuni na wekada na duavata tiko mai, Laveti Baleisuva, kei ira na gone ni Viti era tiko mai ena Neckara, vakaitikotiko ena yasana e rua o New South Wales kei Victoria, mai Australia, na Griffith, Swan Hill, Junee Hill, Hillston, Parker, e Parkes, o Forbes, Dobu, e Wagga Wagga, Shepparton, kauta lesu tiko mai na vakanananu ena noda vanua, kei vei ira na matavuvale e Viti era sa loloma tu mai na wekamuni mai Victoria vata kei New South Wales mai Australia. E nanumi tale ga o Francis, de vakarorogo tiko mai Canberra, na koro turaga kei Australia ena siga levu edaidai. Kaya tiko mai o Francis, se batabata tiko ga na draki. Sere qo mo ni votai kina ena siga levu edaidai. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei nei Tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko vei ratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara, sa tiko na pepa se sega, bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 498413385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 498413385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. Hu, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na meda tauica ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoci ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ena italanoa kei Vanuabalavu. Nuitaki e daumaka tu na draki, e draki vinaka ni vakacakau. Toka yani matasa oqori me lako yani mai Malaka, ka toka mai Sanadua, lesu tale mai na baravi mai Lomaloma kei Sawana, ka gole sara tiko yani ki Susui. Ni bula vinaka na vakarogo tiko mai kina na siga levu nikua. Io, very poor. Mataqali Bale Verekawa, io dina sara. Au sa nanuma ni noqu tauvu sara vakalevu. Matereti Verekawa. Nanuma ni tiko qo e vaka au raici koya e dredrevaki au tiko mai. Au sa vakavinavinaka vakalevu ena veinanumi. Vinaka vakalevu na nomuni vakarorogo sema tiko mai. E kainaki mai qo ni ra sa loloma tu mai vakalevu na gone yalewa ni Kadavu. Sa dina. Kei na nodra nei o Alitiana Naituku ena Chang Place e Raiwai ena siga levu edaidai. Dua na sere mo ni vakamarautaki kina vei iratou na tabacakacaka ni ovisa, Ramalau Detu na Taralala, o vu ni marama e sega e tara. Waraka, waraka me siga rarama, Police PR ena siga levu edaidai. Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta me ka 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa, ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. Dou yadra vinaka na marama naita. Dou sa baci vakusakusa i vei? Yadra, yadra naita. Keitou se lai katalau mada ina Orange Lounge. U, maleka. Qori sa na baci katakata vinaka sara tu ga tovoi se babakau. Qai waicala tu kina na bata. Koya sara ga qori. So na gauna sa da vinakata sara ga na keda kakana. Dina taucoko. Kevaka keitou sa na berata yani vakasigalevu, keitou sa na qai lai vakayakavi ga yani kina. Na Orange Lounge, katalau vakasigalevu se vakayakavi, e vakarautaki tu vakamaqosa qai totoka na vanua ni kana. Mai na medatou icai ni ti, kei na ivakasigalevu se vakayakavi me vaka na vakasekera, na sui, ika tavuteke, rourou vakalolo kei na vica tale. Qiri rawa mo kila na menu ni siga oya. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. E dua tale na tabana ni veiqaravi ni Divine Group of Companies. Dola mai na 8 na kaloko ena mataka ki na 8 na kaloko ena bogi, Moniti ki na Sigatabu. Na Orange Lounge, 331 Orange Street, Santa Rosa. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Talaci yani na iloloma mai na idromudromu ni siga, Yasawa na parataisi, lai yadi lo na qu mata kamica. Na Rosi Loa ena siga levu edaidai, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Maraia kai Suva. Eratou bau nanumi tale tiko ga ena yakavi edaidai mai San Francisco, keimami vakanuinui vinaka tiko yani. Ki na 350 Tuke Street, o Mele Suiqa, na nona matavuvale, e Roni Delai, na nomu matavuvale kei Vika Vilia, ena nona matavuvale ena siga levu edaidai. Maraia, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena siga levu nikua kei kemuni. Sega ni rawa beka na veitaratara mai, tamai Faith Kaulotu, bula vinaka, io sa taura rawa mataqali bale na nomuni tukutuku, io ka ni marau. Na maka ni marau da sota ena vatavata oqo ena siga levu edaidai, ena noda gauna e Viti, ena noda gauna e San Francisco, sa rairai voleka sara tiko oqo na 6 na kaloko, ka nuitaki ni rawa ni da na sema tiko yani ena itukutuku ena noda vanua ena 6, ena 1 na kaloko ena siga levu e Viti. E daumaka tu na draki, cagi tokalau cevaceva, mudre malua, draki vinaka ni vakatasosoko, se teitei. Se na cakacaka cava ga eda qarava tiko e vale, rairai sasamaki tiko beka. Keimami sa loloma tu yani vei mataqali bale Verekawa kei iratou na matavuvale. Kau tiko yani na iloloma vei iratou na gone yalewa, sa loloma yani vakalevu ki na matavuvale. Kei kemuni na wekada ni sa qai sema tiko mai ena siga levu edaidai, me dua mada na nomuni sere me ratou vakamarautaki kemuni kina na matasere qo na Makare ena siga levu nikua, na Mataniciva. Na mataniciva au a vakawaletaka, au biuta e matadra na vuaka. Veivutuni niu qai yadra cecekala, sa sega tale niu kunea rawa. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memera e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au a vuli tiko ena kena gauna dina, au a vakawelewele voli kina. Vuki tabataba niu sa sivia, raivuki sa taura na buina. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memera e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Au sa mai oca tu ena colataga, me vaka na ose ni sivi yadra. Au rai lesuva na noqu mataniciva, sa ravuti au na noqu lialia. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. Na domo memera e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yalowai. Isa le gauna mo ni lesu tale mai. Meu mai vuli tale vakalailai. sa moce na wekaqu yaloai. Na domo memela era dirorogo mai, sa moce na wekaqu yaloai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yaloai. Na domo memela e laki rorogo mai, sa moce na wekaqu yaloai. Sa moce na wekaqu yaloai. Sa moce na wekaqu yaloai. O ni sa moce na wekaqu yaloai. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara, veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Dredre beka na gole yani ki valenilotu ena vuku ni osooso vakacakacaka? Se drakidrakita beka na itosotoso ni bula? Kua ni leqa se nuiqawaqawa. Nanamaki mai ki na parokaramu vakarautaki mai vei iratou na New Methodist Christian Fellowship USA. Noqu Jisu, Noqu Vanua. Rogoci ena veimama ni 6 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, veimama ni 1 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti, ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, beigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa, sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Kei Daniel Ray Costello Junior. Kena draki qo, kena draki ni vakacakau. Vuka taubale ena liwaliwa boro waiwai ni siliva waqavuka ni Marika. E bula vinaka na wekada ke so era sa vakacakau tiko. Era bau nanumi keda tale tu ga mai na tiko yani e vanua. Ia sa kena draki tiko na donumaka tiko qo ni kalougata na tiko e baravi, so beka era sisili, so era vakatakakana, so era vakacakau. Na yabe na dela ni bulewa, na yabe ra yalewa. Yabe na dela ni cakau, na yabe ra vulau. Na vakabula tiko yani vei tinai, tinai. Torika tinai, ni bula vinaka kemuni. Vinaka vakalevu, namaka tiko na nomuni tukutuku. Sa qai vakabula toka mai qo, e kainaka tiko mai o Torika ni draki vinaka. Rogorogo vinaka tale tiko ga ni na yatu kuka na noda rogo ivakatagi kei na sere. E se yakavi tiko ni Siga Lotulevu mai na yatu kuka, vaka kina e San Francisco ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu Torika tinai mai na yatu kuka. Inoke Buli, e Tararigi na Cola. Tararigi na Cola na momo, ni sema tale tu ga mai na siga levu edaidai. Vinaka vakalevu. Ogaoga beka mai vale, so beka era talitali, so era sasamaki. Ia, na vinaka ga meda sa teitei, e. Teitei, via katakata toka na siga qo, cegu mada vakalailai, waraka me drau lutu vakalailai na matanisiga, sa qai rawa ni lai tomani tale na teitei. Na vica toka na taba ni tavioka se drau ni kumala e laki bulu toka ena kena buki ena siga levu edaidai. Sa dua na toso vakaitamera eda na rawata kina. Vinaka vakalevu ni sa sema tiko mai qo na nodratou na matailawalawa ni Malakai Rasova, cola vina, cola vina Ratu Tau, e kainaki ni makare tiko yani na kakaburaki e Viti. Era kaya ni batabata sara tiko na draki e Mount Isa mai North West Queensland. Na iloloma masu yani vei kemuni. Au nanuma de sa viavia katakata toka ya, kevaka sa va toka qori na batabata mai West Queensland, sa na qai vakacava o ratou na tiko yani qori mai Canberra, vei iratou o Francis Lewatu Waqata. Eratou rairai duavata tiko mai, sa itukutuku ga ni veisiga meda rogoca na levu ni batabata. Ia, de na tatalai toka mada ena dua na sere oqo mai vei Gilman Gaucake Lasa i Suva. E so era vakataroga na gone yalewa koya. So era kaya ni rui wananavu tu ga. Io vei au e dina na ka era vakatoka. Mataka ni caka rui warumisa, rauta me vakakoya. Isa na dina, meu wili meu bau nomuni. Dua na siga mo bau vosa mai, meu kila sa na dua na ka. Se cava tale na vosa mo malele mai. Vakavutu ni yalo, nomu veilavilaki tu ga. Isa au dodo mo cala, ni tiko e dua e lewa. Veitalanoa ka veiwalitaki tu ga. Kerea meu bau vosoti, ni cala na ka au kila. Vakacalai au nomu ivosavosa, mai sika lutu wale. Isa na dina, meu wili meu bau nomuni. Dua na siga mo bau vosa mai, meu kila sa na dua na ka. Se cava tale na vosa mo malele mai. Vakavutu ni yalo, nomu veilavilaki tu ga. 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 E a vakavutu ni yalo nomu veicavilaki tu ga. So era vakataroga vei Gilman Gaucake Lasa i Suva. Ni bula vinaka na se qai sema tiko mai ena siga levu edaidai, noda gauna e Viti. Sa vo toka oqo e 4 na miniti me 1 na kaloko, da waraka toka na dua na rogo itukutuku ena noda vanua, na veiyasai vuravura. Vakabula tale tiko ga yani vei Jaman vata kei iratou na Green Gold mai Waila, Apenisa Junior, e veinanumi tiko yani o Tex ena siga levu nikua. E dua na wekada e veinanumi sara tiko oqo mai Santiago, mai Santiago, mai Merika, toka ga oqo e yasa ni gaunisala oqo. E ratou vakanuinui vinaka tiko mai kina na noda cauravou na timi ni Fiji Water Flying Fijians vata kei Albert Tuisue Vakanuinui vinaka tiko yani weka ena sere. Vakanuinui vinaka tiko yani ena qito. Dou sa vakavakarau tiko yani qori. Keimami sa baci vakarorogo tu qo, sarasara tiko yani na veivanua keimami tiko kina. Ka levu na masu kei na vakanuinui vinaka ena vuku ni qito kei na All Blacks ena macawa oqo. Albert Tuisue, vakanuinui vinaka tiko yani ena siga levu edaidai. Na baravi ni koro nei Nau, na Bua ni Lomainabua. Baravi ni koro nei Nau. Mai butuka tu oqo ko i au. Nuku vula qai cagicagi vinaka. Matalau ni daraki wasawasa. Isa nomu koro ni vasuru i totoka. Veivale tu vakivakamagosa. Tokalau e liwa vatu na toba. Isa na tewa sa iko oqoroya. Na tewa na noqu koro ni vasu. Talei vei au na yacamu. Ko salusalu ni utoqu. Tawa guilecavi dina mai yaloqu. Kena toba niu dau sokota yani. Toba levu rairai lagilagi. Kilai tu e noda Viti Ailadi. Isa na tewa ko na tawa guilecavi. Ni bula vinaka na itukutuku ena noda vanua, sa 1 na kaloko ena noda gauna mai Viti. Eda vakavinavinaka kina ni da rawa ni rogo itukutuku tale ena siga levu edaidai. E vakaraitaka mai na matabose ni veivakavaletaki ni sa yaco e dua na tauri tikite ena nodratou itikotiko liu e Valelevu mai Nasinu, ka soli kina e 31 na tiki ni qele ni veivakavaletaki mai Makosoi Deuba e Volekati, Pacific Harbour. Era tauri tikite oqo mai Valelevu, eso na wekada era sa kalougata kina ni sa soli vei ira e dua na tiki ni qele oqo, ni veivakavaletaki. Era tiko kina na tabacakacaka ni ovisa, o ira vakailesilesi ena ministry ni veivakavaletaki, vata kei na kena matabose, era laki duavata. Ni sa soli tiko oqo e 31 na veitiki ni qele, me rawa ni tara kina na vale. Oqo me baleti ira era toka ena veimama ni kabakaba ki cake na kedra isau. Ia, ko na kalasi ca kei na kalasi dua, rau veitauri liga tiko kina na kena vakailesilesi, me sa soli mada ga e vica tale oqo na tiki ni qele, vei ira era sa toka yani ena kalasi B, class B, ena ivakatagedegede ni noda rawa ka. Sa soli tiko yani qo na ivakasala ni ratou na qai vakauta tale mai na itukutuku me kacivaki ena gauna e tauri tale kina na tikite ka tarava. Na ikelekele ni waqa mai Port Denarau, na Port Denarau Marina, sa taura na ulu ni covi vei ira na ikelekele ni waqa ena wasa Pasifika, ena kena uasivi kei na kena savasava. Era veisisivi tiko oqo na ikelekele ni waqa ena Pasifika, ka sa taura kina oqo na ulu ni covi na ikelekele ni waqa mai Denarau, na Port Denarau Marina, baleta ni voleka tale ga ki na ikelekele ni waqavuka, na iroro ni waqavuka mai Namaka, na Nadi International Airport. Veiqaravi sa vakayacori tiko yani oqo e Port Denarau, matai, e rawa ni kele kina e 52 na waqa. Ka rawa ni tu na vanua era dui kele kina vakavinaka me ra maroroi kina. E 16. E 16 na waqa e rawa ni kele ciri. Ka vaka kina na iota lelevu e a 85 na mita na kedra balavu, oqo na super yacht. Na veiqaravi e caka tiko oqo mai Port Denarau sa vakadinadinataki na kena vakatagedegede vinaka. E tu tale ga kina na volau ni veiqaravi me baleta na waqa, vakavinakataki se na idini, e vaka kina na igunugunu ni benisini kei na ikelekele ni waqa kevaka e vinakati kina me vakasa. Sa vakaraitaki oti mai qo ni sa qai mai rawata tale na ikelekele ni waqa mai Port Denarau na itutu sara e cake ni vakatagedegede ni veiqaravi ena ikelekele ni waqa ena noda vanua kei na Pasifika. Na taubi ni uca mai Toronto, mai Canada, sa vakavuna na leqa vei ira e dua na iwase levu ni lewe ni vanua, 123,000. Era sa tiko leqa ena gauna oqo ni sa sega sara ga na kaukauwa vakalivaliva, sa boko na livaliva, sa sega ni rawa na veitosoyaki, sa sega ni rawa ni cici na bisinisi. Sa leqa taucoko sara ga na veitaba ni veiqaravi. Vakabibi ena iroro ni waqavuka na Billy Bishop Airport, sa luvu tu ena gauna oqo, sa sega ni rawa ni vuka na waqavuka, era sa sega tale ga ni rawa ni yaco yani na dauveiqaravi. Na tauni mai Toronto, na city mai Toronto sa butobuto tu ena siga ena bogi ni sa sega tiko na kaukauwa vakalivaliva. Sa sogo taucoko tale ga na sala ni veitosoyaki, baleta na cina ni gaunisala sa ra boko kece tale ga. Dua na leqa levu sa tarai ira tiko oqo ena vakaleqai ni veitosoyaki kei na cakacaka ena Toronto Transit Commission, me baleta na waluvu kei na draki ca. E vakaraitaki tale ga mai Mereke ni sa vakadinadinataki ni sa tauvi Joe Biden na peresitedi mai Mereke na mate levu na COVID-19, sa kune vua na kena mate. Sa viavia vakaleqa sara ena gauna oqo na nona sasaga me tu tale ena itutu vakaperesitedi ena vula o Noveba. Ni sa bikai koya tiko mada eso na vakalelewa ena gauna oqo mai vei ira sara mada ga na Democrat, o ira na nona ilawalawa vakapolitiki. Ni sega soti ni ra raica ni sa ni vinaka tiko na nona bula. Sa tautauvimate, sa guiguileca, ka nanumi ni sa vinaka me sa cegu mada ga me kakua ni tu tale na veidigidigi. Sa qai yaco tale mai oqo na COVID-19, sa qai kuri ga ni leqa. Eratou vakavakarau tiko na noda cauravou ena gauna oqo mai San Diego me sota kei na timi ni New Zealand na All Blacks ena mua ni macawa oqo. E vica na veisau sa yaco oti, sa mai cavuti tale o Isaiah Armstrong Ravula me sa na qito ena itutu ni fly half, ka na nona halfback, o Lomani, Frank Lomani. O Filimoni Botitu, a taura tiko na itutu ni naba 10, sa toso ki na naba 15 ena itutu ni fullback. Me laki toka mai kina. Na nodratou veitosoyaki na cauravou ena gauna oqo, sa cavuti oti kina na timi me na qito ena mua ni macawa oqo. E wili tiko kina o Semi Radradra ena itutu ni left wing, tai mawi naba 11. Ena yasana imatau, ena cici tiko kina o Jiuta Wainiqolo. Sa vakanuinui tiko, sa vakanuinui tiko ni ra bulabula vinaka na cauravou, da na qito vinaka. E sega ni da ra dau sota ena veiyabaki kei na timi ni New Zealand. Ni sa bau dua na gauna oqo me ra sota kina, sa na vakaraitaki koya sara vakavinaka na timi ni Fiji Water Flying Fijians. E vakaraitaki mai ni daumaka na draki, a liwa tiko na tokalau cevaceva ena noda veibaravi, kevaka ena tau na uca, ena qai miri sara tiko ena yakavi ena veivanua eso volekati Suva, Navua kei Nausori. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai kei ira na wekada eso, ni vinaka tiko na draki, na draki ni cakacaka, na draki ni toso, vakabibi ena veivanua eso mai na yasana o Tailevu, Korovou, Serua, Namosi, Naitasiri. E mudre vinaka tiko na tokalau cevaceva, todra vinaka tiko na siga ena noda veiyatu yanuyanu mai Viti, mai na yatu Lau, Lomaiviti, Cakaudrove, Naceva kei Bua, ka vaka kina na yasana o Macuata. Oqori na itukutuku ena noda vanua, na itukutuku ni qito kei na veiyasai vuravura, oka kina na itukutuku ni draki ena noda vanua. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui, na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Meu volia beka e dua noqu life insurance policy? Lako kina neitou ta na ika 17 ni Okosita na 2022. Au sa qiritaka sara vei ira ni tauna. Na yakavi ga ya kei na macawa tiko ga ya sa lako mai na check. E sega tale ni bera, e sega sara ga ni bera vakalailai. In time sara ga mai. So sa da lai waraka tale tu da waraka. Ko iratou qo. Au sa yalo vakacegu, au vakavinavinaka sara. Io, oya sara ga na vuna. E rawarawa sara. Sa tiko na pepa se sega. Bula vinaka se tauvimate. Kabani duadua ga ka na sauma mai na claim ena loma ni 24 na aua ke yaco na leqa ni sa yabaki 2 oti na policy. Text mai ki na 408-841-3385 ena kena itukutuku matailalai. Oya na 408-841-3385. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Dela ni ravoravo, dela ni ravoravo, ni cila vatuavula, ni cila vatuavula, e rui toto aba oti abani, ena bogi ga ni ua. Drodro sobu a uciwai. Drodro sobu a uciwai. E drodro voli e ru'una. E drodro voli e ru'una. E noqu vale vulavula, vale lala. Tara mai tai a dua. Oi koroli. Oi koroli. Oi korola. Oi korola. Sa lai moce e cega. Oi koroli. Oi Oqo na irogo mai valenisoqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Me kauti keda vata mai. Na ivakananumi ni noda tugalala ena yabaki oqo, ena vula o Okotova, na Fiji Day 2024. Eratou na cicivaka tiko na Ono Foundation USA, o Ono Kadavu oqo. Ono Kadavu sa tiko tale ga oqo e Amerika. Eratou na veiqaravi ena Vakaraubuka kei na Vakarauwai na ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova, ena Sonoma County Fairgrounds e Santa Rosa, California. Se vo tiko na bolabola vei kemuni o ni a via volia e dua mo ni vakayagataka, 700 na dola. Veitaratara yani ena email oqo, fijidayusa@yahoo.com. Mo ni vakadeitaka kina na nomuni na rawa ni vakayagataka e dua na bolabola, e dua na vatavata ena gauna ni soqo. Se vo tiko beka oqo e tolu na vula, ena qai cakacakataki keda tiko yani kina ena isau ni vakatulewa vata kei na noda kauti keda ga yani meda laki sota vakaveiwekani, da marautaka na soqo kei na solevu ni tugalala nei Viti, the Fiji Day, ena 2024, 11, 12 ni Okotova ena yabaki oqo. Sonoma County Fairgrounds. Vata kei na isau ni nomuni bolabola ya 700 na dola. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. madrai, lima na niu, lima na madrai, ono na niu, ono na madrai, vitu na niu, vitu na madrai, walu na niu, walu na madrai, ciwa na niu, ciwa na madrai, 10 na niu, 10 na madrai, sa dua na. Dela na matarau. Manumanu cava me kana urau. Manumanu cava me kana urau. Maqasi toka e dela ni cakau. Maqasi toka e dela ni cakau. Drole na biau, drole na biau, dro, dro, drole. Dela na matarau. Manumanu cava me kana urau. Manumanu cava me kana urau. Maqasi toka e dela ni cakau. Maqasi toka e dela ni cakau. Drole na biau, drole na biau, dro, dro, drole. E sega dina ni ka rawarawa na cakacaka vakacaregiver. Ia e dua na ka e dau veivuke ka vakamamadataka tu na veiqaravi, oya ke tu na kedatou kakana. Na ika, na dalo, na bisikete, na Rewa butter, na Sunbell se tini bulumakau. Vei kedatou na sega tiko ni draiva se sega ni vakamotoka ka dau dredre na nodatou veitosoyaki, eratou sa tu vakarau na Divine Pacific Food Mart mai Sacramento me ratou talaca yani na nomuni volivoli. Rawarawa sara. Veitaratara ga yani ena talevoni 916-349-6602 me ratou vakarautaka ka talaca mai na nomuni volivoli ena kena gauna totolo duadua. Divine Pacific Food Mart, 7298 Franklin Boulevard, Sacramento, California. Naba ni talevoni 916-349-6602. Eratou qarava tale ga na kena lai vakasoburi yani na nomu iyaya mai na nodratou sitoa ki na nomu mata ni katuba. Noqu Jisu, noqu vanua. Dau rogoca ena veimama ni 6 ki na 7 ena yakavi ni Vukelulu vei kemudou e California, Veimama ni 2 ena yakavi ki na 3 ena sigalevu ni Lotulevu vei kemudou e Viti. E vakarautaka na New Methodist Christian Fellowship USA. Rogoci ena Radio Bula Duavata San Francisco, me kauti keda vata mai. JJ's Food Shack. E tiko kece kina na kakana vakaviti me vaka na kokoda, lovo, baigani, qai kena icoi tu na vudi, na dalo se tavioka. Na kakana vakavalagi me vaka na steak vakayaloka kei na coleslaw. Ui! Na kari toa sa wacava dina na kena ikanakana. Qai tiko tale ga na nodratou specials ena loma ni macawa. Dau taba ena Facebook. Na coi ni ti oya na bani, madrai, pai kei na vuqa tale. Qori na JJ's Food Shack, 95 Billie Jean Street, Santa Rosa, California. E rawa tale ga ni ratou deliver oya mai Santa Rosa me yaco sara yani ki Novato. Qiriti iratou sara ki na 707-393-1156. JJ's Food Shack, Santa Rosa, California. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala. Ia vinaka vakalevu, eratou ia vakamarautaki tiko qo na Miramira kei na Koilava. Vinaka vakalevu na duavata tiko mai, sema tiko mai. Eda na qai lai cava tiko ena 2 na kaloko ena siga levu edaidai, na noda gauna e Viti. Ena 7 na kaloko ni vosota na noda gauna e Viti, ena 7 na kaloko eda na qai cava kina ena noda siteseni liu oqo na Radio Bula Duavata San Francisco. Kauti keda vata mai ena 7 na kaloko eda na qai cava kina ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Eda vakarau tiko oqo ena itukutuku ena noda vanua na veiyasai vuravura, ni rauta na vo e 15 na miniti me 2. Da qai kauta tiko yani ki na 2 na kaloko na kena ivakalaqau me yacova ni cava na noda gauna. Eratou veisureti qo e dua na mataqali veisureti vakaivocevoce. Baleta ni ratou veisureti tiko mai qo na ilala ni Tomasi Kororua. Mai Nadakuni, Waimaro, Naitasiri, eratou veisureti mai qo. E ka da sa toso mada kina ni oti qo ena 2, e. Eratou tukuna mai vakasigalevu, ota kei na miti. E sega ni saumi, e sega tale ga ni voli. Vinaka vakalevu na veisureti. Kena gusu qori, kena kete qo. Bula vinaka mataqali. Se lako tu ga qo na veisureti ni ota kei na miti. Mitieli Rokacikaci. Sa lako tu qo na veitalanoa vei Tomasi me mai vakasigalevu ena Tapu City, ena ota vakamiti. Mitieli, dou saga tiko na cakacaka. Tamani Bau ina koro, mai Gunuota, vinaka vakalevu tavale, tiko qo ia na koro o Tomasi Kororua. Kei ira na wekada era duavata tiko mai na sigalevu edaidai. E veimataqali vakasigalevu sa tukuni tiko mai qo. Na koro ni cakacaka e Viti, qo na gauna tiko ni vakasigalevu. Na maliwa ni 1 kei na 2. E a kevaka era tiko ena vanua ni cakacaka. Sa baci tawa tiko na qiqi ni qulaqula. Eratou sa baci lai ravi tu kina. Vakavinavinaka ni ra rawata tiko eso na vakasigalevu duidui me ra vakayagataka ena sigalevu edaidai. Au mada ga na veisureti lako tiko mai qo mai Nadakuni. Sa totoka sara ga. Na ota ga, vakamiti, kei na icoi na tavioka se dalo ni tana. E sa na viavia rauti keda sara ga vakavinaka ena sigalevu edaidai. Ia sa noda ga na diva, au mani vakaraitaka tiko yani na kete qo. Kena gusu ga qori, kena kete qo. Dou sa kania ga mai keri, keitou sa mai mamau eke. E vinaka vakalevu. Na rogo itukutuku ena vo e 15 na miniti me 2 na kaloko. Au sa taura rawa tiko na itukutuku ni a vakarorogo tiko mai San Diego o Albert Tuisue. E sa vakadewataka mai na nomuni vakanuinui vinaka o Asinati. Sa vakavinavinaka vakalevu ni da rawa ni veisemati tiko ga vaya vakarawarawa. E nuitaki ni rau vakarorogo tale tiko ga mai na veiwatini, Rupeni vata kei Asinati. Ena dua ga na saqata ni koro qo i Kinoya, e dua na vanua qo e rau tiko kina. Da vakanuinui vinaka tiko na siga levu edaidai. Sa ra toso tiko na gauna, sa veisiga ena tukuni tiko, vakatataro tiko ga, sa bau vakaivei toka, sa bula vinaka sara tiko ga qo. Lesila Naico, bula vinaka tau, vinaka vakalevu na veinanumi tu mai, au na veinanumi mataqali vaqo, e cecere, cecere. E vakabibi ni sa lako vata tiko mai na veisureti na vakasigalevu. E sa vakavinavinaka. Da sa nanuma tu ga yani. Da sa diwa, vaka sara ga me da sa raica toka e dua na veleti ota vakamiti sa tu qo e matada. Oya, eda qai raica mada ga vaya me da vakasamataka, sa rauti keda vakavinaka. Eda sa mamau sara ga yani kina. Da vakanuinui vinaka tiko vei ira na cauravou era vakarau qito ni mataka, ni vakarorogo tiko mai qori San Diego. Ena vakanuinui vinaka. E sega ni tukuni ni rawarawa keimami me vakanuinui vinaka tu yani na wekamuni. O ratou na noda timi lewe vitu mai Parisi, mai Varanise. Na ka eratou sa vakavakarau tiko kina qo, me ratou sa vakadeitaka mada na ratou vakasama ena cakacaka eratou na vakarau qarava. Ena liu na sotasota ni Olympics ena yabaki qo mai Varanise, na sotasota ni lewe vitu. Ena ika-25 ni siga me rau sota kina na noda timi ni Viti vata kei na timi ni Uruguay, tarava na timi ni Merika, na US Eagles. Eratou na qai sogosogo ena sota vakatobu kei iratou na itaukei ni rara na timi ni Varanise. Sega ni rawarawa, sega ni dua na qito e rawarawa. Eda vakavinavinaka ni rawa ni da na sarava na qito qo. Na timi ni Viti e tekivu yani ena sotasota vakatobu qai yaco ena quarter final, semi final, na final e dodonu me tiko kina na timi ni Viti. O ratou sa via sogota kece sara ga na sala ni veitaratara kei na veivosaki, me ra kakua ni kauwai ena dua na ka na tatamosamosa, na veitalanoa, na ivakatagi e yaco tiko ena vanua era soqo kina na dauqito ni noda vuravura me ra matataka na nodra vanua. O ratou na noda timi, sa vinaka vakalevu na vakanuinui vinaka, noda masu na vakanuinui vinaka vei iratou na cauravou. Rau sa mai toka vakawawa na cauravou e rua, o Filipe Sauturaga vata kei Vuiviawa Naduvalo. Rau na wawa, kevaka e dua e mavoa rau na qai rika yani e kea. Ia ratou sa vakavakarau vinaka tiko na noda cauravou. Eda vakanuinui baleta ni so na cauravou ratou tiko oqo sa ratou lesu vakayavica mai ena sotasota oqo ni Olympics. Dau yaco ena veiva na yabaki. Sa rua oti na metali koula nei Jerry Tuwai. E tiko tale ga ya o Sevuloni Mocenacagi, vata kei na wekada o Waisea Nacuqu. Ratou sa matua toka ena cakacaka oqo ena qito, ratou kila na kena iwalewale, ka da sa nuitaka gona kina ni na toso vinaka na qito ena macawa ka tu mai. Sa na qai oti na ivalu, ia ni muna na cava sa lomamu, niu a kaya mo waraki au ni oti na ivalu. Sa mani totolo yadimuna na lomamu, ka vakavuna na nomu veicavu. Mai nomu wale yadimuna na yavamu. Isa lei, oi lei, oi lei, oi au. Mate wale niu nanuma, tiko tale o koya ko vauca. Sa na qai oti na ivalu, au a nanuma tu ni daru na vakamau. Na kena sewa ni sa rui totolo na lomamu. Ke ko ni a waraki au, me yacova ni oti na ivalu. Kena sewa na nomu dodomo e sa rui totolo. Domona tu na ovarola kaki, ni oti na ivalu ko vila ivi. Ko a tauri wale mo isavasava ni kaki. Se ko ni a besetaki au, e ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce isa, sa moce lei monei. Se ko ni a besetaki au, de ko na reki ka tiko marau. Vauci vata ga me dua na vuravura nodaru taurua. Isa lei, oi lei, na gauna talei. Sa moce isa, sa moce lei gonei. Sa moce isa, sa moce lei gonei. Sa moce isa, sa moce lei. Viti kei vuravura. Eda sa kidavaka na wase ni gauna ni rogo itukutuku oqo. E vakaraitaki mai ena dua na itukutuku ni sa taura na icovi cecere duadua ni nodra veisisivi na veikelekele ni waqa ena Pasifika, na ikelekele ni waqa mai Denarau, na Port Denarau Marina. Sa taura kina na ulu ni covi ena Pasifika. Na itikotiko ni saravanua e tiko oqo mai Nadi, mai Namaka e Denarau. E 52 na ikelekele ni waqa e rawa ni ra kabi, e 16 e rawa ni ra kele ciri, ka oka kina o ira na waqa lelevu sara, koya 85 na mita lako cake na kena balavu, na kena levu, ko na super yachts, era rawa tale ga ni laki kabi ka qaravi kina. E rawa ni vakayacori kina na cakacaka vakamatai, se vakaidinia ena idini, se cakacaka vakamisini, tiko tale ga mai Denarau na igonogonu ni benisini, se kevaka e vinakati me vakasa na waqa, e rawa tale ga ni vakayacori vaka kina. Qo na vuna e taura kina na ulu ni covi na ikelekele ni waqa oqo mai Denarau ena noda vuravura. E vakaraitaki mai ni ratou sa vakavakarau toka na noda cauravou ena gauna oqo ena vuku ni sota kei na New Zealand All Blacks ena siga ni mataka, ena gauna e Viti, ka da nuitaka ni na toso vinaka na qito. Eratou le 15 ga, le 15 tale ga ni yasana oqo. Qai macala ga e loma ni rara. Tu na noda vakanuinui vinaka vei ira na cauravou, vakau tiko yani na iloloma, masu kei na vakanuinui ena sota ena mua ni macawa oqo kei na All Blacks. Eratou sa vakavakarau tale tiko ga mai Europe na noda timi lewe vitu, me baleta na sotasota ni Olympics. Eratou sa na laki voleka ni vula dua na nodratou sa laki tiko rawa mai Varanise me ratou vakavakarau ena qito oqo, baleta me matau ga kina na draki, me ratou vakila rawa toka na kena duidui na draki yani e Viti kei na kena mai Varanise. Ia sa toso vinaka sara tiko, sa ratou lai macawa tolu oti, sa ratou qai toso yani oqo ena vanua me ratou laki vakavakarau kina ena koro ni qito, na Games Village mai Parisi. E rua na cauravou e rau sa na lutu me rau toka vakawawa de vinakati na nodrau veiqaravi ena mavoa, Naduvalu Vuiviawa vata kei Filipe Sauturaga. E rau tiko tale ga mai Varanise, e rau vakavakarau tiko me rau veisosomitaki kevaka e gadrevi vaka kina. Qori na itukutuku ena noda vanua. Na draki e vakaraitaki mai ni daumaka toka, daumaka toka na draki. Draki vinaka, e mamaca sara toka na draki, e vakaraitaki mai Suva ni e vinaka tiko na ituvaki ni draki, draki mamaca. Ka vakaraitaki mai ni rawa ni tau na uca ena veivanua eso volekati Suva, Navua kei Nausori kei na baravi kei Viti Levu ena ceva. Kauta yani ki na tailevu ni siga na kena veiyatuyanuyanu, Kadavu, Lau, Lomaiviti, na yasana o Bua, Cakaudrove kei Macuata. E rawa ni tau na uca ena qai tau sara ena yakavi ena noda vanua. Draki wasawasa e daumaka koto, draki vinaka ni veitosoyaki wasawasa kei na vakatasosoko na qoli vei ira era nanuma me ra sa tei qoli yani ena sasalu ni mua ni macawa. Ka ra sa vakavakarau tiko kina oqo eso ni sa lai yakavi sara tiko ni siga Vakaraubuka edaidai, ni sa voleka toka na rua ena siga Lotulevu, sa vaka tale tiko ga kina na kena mai Santiago. Era vakarorogo tiko mai kina na noda cauravou vata kei Albert Tuisue kei ira era veitokoni ena noda iwase ni gauna oqo. Bula duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Na Noda Vatavata kei Sitiveni Raturala. Lomaloma na toba vakaloloma. Isaisa ko Lomaloma. Keimami sa loloma tu yani ena sitoa mai Sawana. Kei kemudou na wekada dou rairai vakarorogo tiko mai Suisui. Dou sa gole tiko mai mo dou lako mai Sawana kei Lomaloma. Vinaka vakalevu vei kemuni na veitosaki tiko e gaunisala, sa loloma tu yani Mavana, vata kei na itikotiko ni veiqaravi ni koronivuli, na Adi Maopa Secondary School mai Lomaloma. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vei kemuni kece na wekada ni sema tiko mai, ni voleka tiko ni cava na noda iwase ni gauna oqo. Au vakavinavinaka tiko ena Chang Place mai Raiwai, na matavuvale nei Matereti Verekawa kei Bale Verekawa. Bula vinaka mataqali, vinaka vakalevu na veitomani tiko mai, vinaka vakalevu na sema mai ena siga levu edaidai. Kei kemudou na wekada, dou sa vakayagataka mada ga na ota kei na miti sa tiko oqori. Keimami sa qai mai vakanananu tu ga yani kina oqo, sa kataliga tiko eso. Era via gunu ota tale ga, sa sau levu sara na ota. Sa sau levu sara ga na ota. Ia ni da mai volia, e. Ia vei kemuni li, sa tu voleka ga. Gole voli ga e yasa ni vale, sa tu na keda, sa tu na meda. Qori na veivakalougatataki ni Kalou, sa nuitaki ni na noda vata ena siga levu edaidai, ni da sa veitalatala eke, eda na sota tale ena 11 na kaloko na gauna e Viti ena siga ni mataka, vaka tale ga kina ena 4 na kaloko ena gauna eke e San Francisco, meda na duavata kina kei na Bula Duavata, na Radio Bula Duavata e San Francisco, e kauti keda vata mai. Ni sa moce. Ni lutu na kavi ena toba ko Suva, waqawaqa na cina, dui roka na loma ni koro. E beta na sala, au rui qoroqoro. Vakatagi uasivi e memela totoka vei au. Mai raica na loma ni koro. Dauidivi e veigauna taucoko. Turaki, Baniwai kei Naiqaqi. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Mai raica na loma ni koro. Dauidivi e veigauna taucoko. Turaki, Baniwai kei Naiqaqi. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Na yaloqu e druka, e druka, e druka vei Suva. Na noda vatavata kei Sitiveni Raturala ena Radio Bula Duavata, San Francisco. Me kauti keda vata mai.